upādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pisūnā vācā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pharusā vācā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Samphappalāpā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Micchāājīvā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni ājīvaka aṭṭhamaka sīlāni samādiyāmi. Dutiyampi tatiyampi imāni ājīva aṭṭhamaka sīlāni samādiyāmi. Tisaraṇena saddhiṃ ājīva aṭṭhamaka sīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sampādetha. Sādhu, sādhu. වැඩ සිටින්නා වූ පූජනීය වන්දනීය ගෞරවනීය මහා සංඝරත්නයන් අවසරයි. වැඩ සිටින්නා වූ මෙහෙණින් වහන්ස, සදහම් මිතුරෝ සංවිධානයේ සභාපතිතුමා ඇතුළු ඒ පින්වත් පිරිස ඇතුළු මේ මහා පින්කමට සහ සම්බන්ධ වූ ශ්‍රද්ධාවන්ත, වාසනාවන්ත, කාරුණික පින්වතුනි, ලෞතුරා සම්මා සම්බුද්ධ ශාසනයකින්, දුර්ලභ මනුස්ස ජීවිතයකින්, වටිනා ක්ෂණ සම්පත්තියකින් පමණක්ම සිදු කරගන්ට ලැබෙන මේ මහා පින්කම් මාලාවෙහි අද නවවෙනි මහා පින්කම. ඒ පින්කම ආරම්භ කරමින් මේ වෙලාවට තිබෙන්නේ ප ဋ္ဌාන ධර්ම සජ්ජායනාව සිදු කිරීමයි. එහෙමනම් ස්වාමින් වහන්සේලා, මෙහෙණින් වහන්සේලා, උපාසක උපාසිකා මේ සෑම සියලු දෙනාම කවුරුත් සතුටු සන්තෝෂ භාවයට පත් වෙන්නට ඕනේ. කලාතුරකින් ලෝකයට පහළ වෙන සම්මා සම්බුදුරජාණන් වහන්සේ නමක් විසින් ගුරූපදේශ රහිතවම අවබෝධ කළා වූ උතුම් ධර්මය, උතුම් අති ගාම්භීර අභිධර්මය තුළ තිබෙන්නා වූ ප ဋ္ဌාන ධර්මය සජ්ජායනා කරන්නට විජයශ්‍රී ජයශ්‍රී මහා බෝධින් වහන්සේ අභියස, ස්වර්ණමාලී මහා සෑ රජුන් අභියසදී අපටත් ඒ උතුම් ප ဋ္ဌආන ධර්මය සජ්ජායනා කරන්නට වාසනාව ලැබුණා කියලා සාදු නාදයක් පවත්වන්නට. එසේ ශ්‍රද්ධාව හිතේ පිහිටුවාගෙන සියලුම දෙවියන්ට අපි ආරාධනා කරමු අපත් සමග මේ උතුම් පින්කමට සහභාගි වෙන්නට. මේ ධර්මය ශ්‍රවණය කරන්නට පැමිණෙත්වා කියලා අපි දෙවියන්ටත් ආරාධනා කරමු. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavana kālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavana kālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavana kālo ayaṃ bhadantā. සාධු, සාධු. කවුරුත් ප ဋ ාණ පොත තමන්ගේ දෑතට ගන්න. අපත් සමගම එකටම සජ්ජායනා කරමු. පළමුව තුනුරුවන් වන්දනා කරමු. සාධු, සාධු, සාධු. Purisa dhammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññū. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvaka āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ loka. Etena saccavajjena pātu taṃ ratanattayaṃ. Etena saccavajjena pātu taṃ ratana. Etena sacca pātu taṃ ratana. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahat sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavat ara sammā sam. ป Padhānadesakassa vicittamati-gambhīra manantanayamaṇḍitaṃ paṭṭhānasammāsantassa vimalāmitabuddhiyā yassa dehā nikkhameṃsu subhā chabbaṇñaraṃsiyo nīlapītā rattasetā majjiṭṭhā ca pabhassarā taṃ lokanāthaṃ sugataṃ dhammañca jinasevitaṃ saṅghaṃ niraggaṇaṃ seṭṭhaṃ namāmi sirasādaraṃ. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo-ti. Hetupaccayo-ti. Hetu, hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Hetupaccayañāṇena chabbaṇñaraṃsi bhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Ārammaṇapaccayo-ti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ, saddāyatanaṃ, gandhāyatanaṃ, rasāyatanaṃ, phoṭṭhabbāyatanaṃ, manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Ārammaṇañāṇajāta chabbaṇṇaraṃsi bhāsuraṃ, sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Adhipatipacayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Viriyādhipati viriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Adhipatiñāṇasañjāta chabbaṇṇaraṃsi bhāsuraṃ, sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena ghānaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena jivhāviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakā ca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dham anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ Kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Anantarañāṇasañjāta chabbaṇṇaraṃsi bhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātu Sattaṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Samanantarañāṇajāte chabbaṇṇaraṃsi sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena cattāro mahābhūtā paccayena paccayo. Okkantikkhaṇo nāmarūpaṃ sahajātapaccayena cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādāya rūpānaṃ sahajātapaccayena rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na sahajātapaccayena sahajātañāṇajāte chabbaṇṇaraṃsi bhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayā. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇo nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena aññamaññañāṇajāta chabbaṇṇaraṃsibhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūja. Nissayapaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññannissayapaccayena cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena mahābhūtā upādāya rūpānaṃ nissayapaccayena cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇa taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇa taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayo. Nissayañāṇasañjāte chabbaṇṇaraṃsibhā sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūja. Upanissayapaccayo-ti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena utubhojanampi upanissayapaccayena paccayapuggalompi upanissayapaccayena paccayo, senāsanampi upanissayapaccayena upanissayañāṇena chabbaṇṇaraṃse. Sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi. Purejātapaccayoti cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātu, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca purejātapaccayena paccayo, ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇa taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayutta dhammānaṃ purejātapaccayena kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca purejātapaccayena paccayo, saddāyatanaṃ sotaviññāṇa taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca purejātapaccayena paccayo, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇa taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabba manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejāta paccayo, yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejāta Manopaccayena paccayo manoviññāṇadhātuyā taṃsampayutta dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena kiñci kāle na purejātapaccayena purejātañāṇajāta chabbaṇñaraṃsi bhāsuraṃ sambuddhaṃ dasāviṃ vandāmi pūjayāmi. Pacchājātapaccayoti. Pacchājāta cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo pacchājātañāṇajāta chabbaṇñaraṃsi bhāsuraṃ sambuddhaṃ sabba vandāmi pūjayāmahaṃ. Āsevanapaccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchi kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchi akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena āsevanañāṇajāta chabbaṇñaraṃsi bhāsuraṃ sambuddhaṃ sabba dasāviṃ vandāmi pūjayāmi. Kammapaccayoti. Kusalā kusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca kammapaccayena paccayo kammapaccayañāṇena chabbaṇñaraṃsi sambuddhaṃ sabba dasāviṃ vandāmi. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena vipākañāṇasañjāta chabbaṇñaraṃsi bhāsuraṃ sambuddhaṃ sabba dasāviṃ vandāmi. Āhārapaccayoti. Kabaḷiṅkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena arūpino āhārā sampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena āhārañāṇasañjāta chabbaṇñaraṃsi sambuddhaṃ sabba dasāviṃ vandāmi. Indriyapaccayoti. Cakkhuindriyā cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca indriyapaccayena paccayo sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayutta dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca indriyapaccayena kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpī jīvitindriyaṃ kaṭattā rūpānaṃ indriyapaccayena arūpino indriyā sampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena indriyañāṇasañjāte chabbaṇñaraṃse sabbadassaviṃ vandāmi. Jhānapaccayoti jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena jhānapaccayañāṇena chabbaṇñaraṃsi bhāsuraṃ sambuddhaṃ sabba vandāmi pūjayāmahaṃ. Maggapaccayoti maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena maggapaccayañāṇena chabbaṇñaraṃsi bhāsuraṃ sambuddhaṃ sabba vandāmi pūjayāmahaṃ. Sampayuttapaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena sampayuttañāṇajāte chabbaṇñaraṃsi sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi. Vippayuttapaccayoti rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena vippayuttañāṇajāte chabbaṇñaraṃsi bhāsuraṃ sambuddhaṃ sabba vandāmi pūjayāmahaṃ. Atthipaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena mahābhūtā upādāya rūpānaṃ atthipaccayena cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇa taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇa taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇa taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇa taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ ghānaviññāṇa taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena iyaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu vattanti. Taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇa taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena atthipaccayajñāṇena chabbaṇñaraṃsi sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi. Natthi paccayoti. Samanantaraniruddhā cittacetasikā dhammā paccupannānaṃ cittaceti dhammānaṃ natthi paccayena natthi paccayajñāṇena chabbaṇñaraṃsi sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi. Vigatapaccayoti. Samanantaravigatā cittacetasikā dhammā paccupannānaṃ cittacetasikā dhammānaṃ vigatapaccayena vigatañāṇasañjāta chabbaṇñaraṃsi bhāsuraṃ sambuddhaṃ sabba vandāmi. Avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena mahābhūtā upādāya rūpānaṃ avigatapaccayena cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇa taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇa Sutaṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayen kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca avigatapaccayen paccayo rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayutta dhammānaṃ avigatapaccayen paccayo saddāyatanaṃ sotaviññāṇa taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayen gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca avigatapaccayen paccayo rasāyatanaṃ jivhāviññāṇa taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayen phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca avigatapaccayen paccayo rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhā rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca avigatapaccayen yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇa vattanti taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayen avigatañāṇasañjāta chabbaṇṇaraṃsi bhāsuraṃ sambuddhaṃ sabba puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca devā nāgā mahiddhikā puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu desanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu maṃ paraṃ. සාධු. හොඳයි, මේ ප ဋ ාණ ධර්ම සජ්ජායනාවේ ආනිසංස බලයෙන් සියලු දෙනාට සෙතක් වේවා, ශාන්තියක් වේවා, සැනසෙල්ලක් වේවා, කායික මානසික දුක් පීඩා නොවෙත්වා, මෙලොව පරලොව සැනසෙල්ල වේවා, ඉක්මන් භවයක අමා මහ නිවන අවබෝධ කරගන්නට සෑම දෙනාටම වාසනාව ලැබේවා. සාධු. හොඳයි පින්වතුනි, තව ටික වෙලාවකින් ධර්ම දේශනාව ආරම්භ කරනවා. එතකන් හැම දෙනාම නිදහසේ ඉන්න. නිදහසේ සැහැල්ලුවෙන් ඉන්න. සාධු, සාධු, සාධු. ඔබ අප කෙරෙහි අනුකම්පාවෙන් ධර්මයේ හදවත බඳු වූත් අති ගම්භීර අනන්ත ණය සමන්නාගත ප ဋ ාණ සජ්ජායනාව සිදු කරන්නට යෙදුණු පූජ්‍යපාද වලපනේ විසුද්ධිරතන ගෞරවනීය ස්වාමීන් වහන්සේටත් මෙම දේශනාමය කුසලානිසංසයන් සුවසේ පාරමිතා පූර්ණය කරගෙන උතුම් චතුරාර්ය සත්‍ය අවබෝධය පිණිසම හේතු වාසනා වේවායි පුණ්‍යානුමෝදනා සිදු කරමු. සාධු, සාධු, සාධු. පින්වත් බලන්ගොඩ රාධ ගෞරවනීය ස්වාමීන් වහන්සේ, ඉතාමත් ස්වල්ප මොහොතකින් ධර්ම මණ්ඩපය වෙතට වැඩම කරවන්නට සූදානම්. සංවිධායක මණ්ඩලය පින්වත් ස්වාමීන් වහන්සේ වැඩම කරවීමේ කටයුතු සිදු කරන්න. අනෙක් පිරිස ඔය ඉන්න ආකාරයෙන්ම තැන්පත්ව මේ ශාලාව තුළ